Цӕгат Ирыстоны чысыл горӕты ном зӕххы цъарыл чи нал базыдта, ахӕм нӕ разындзӕн. Бӕргӕ йе сгуыхтыты руаджы куы уыдаид, хъыгагӕн, стыр бӕллӕхы тыххӕй рауад. Ӕвирхъау теракты амӕттӕгты нӕмттӕ та нын баззадысты мысынӕн. Худӕндзастӕй нӕм кӕсынц, цы къамтӕй нӕм кӕсынц, уыдоны цур мах дӕр хъуамӕ къӕмдзӕстыг ма кӕнӕм. Фараст сахаты ӕмӕ 15 минуты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы хъуысы дзӕнгӕрӕг. Кӕддӕр цины нысан, ныр горӕты цӕрджытӕн у ӕвирхъау сау зӕл. 18 азы дӕргъы уымӕй райдайы ӕртӕ боны чи ахӕссы, уыцы мысӕн вахтӕ. Номарӕн мадзалы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ регионы разамынд. Ӕрбацӕуынц политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ дины кусджытӕ. Теракты амӕттӕгты номыл саразынц аргъуыд. Сӕдӕгай адӕм хӕссынц дидинджытӕ, дон ӕмӕ хъазӕнтӕ. Беслӕнмӕ ӕрбацӕуынц ӕгас дунейӕ, бирӕтӕ сӕ бинонтимӕ. Цӕссыгтӕ уромын ам зын у. Уӕззау уавӕры ӕрбацӕуӕн ӕгасӕй дӕр рацӕугӕ дӕн Лескени гъӕуӕй. Лескени дӕр си бийнонтӕ фӕммардӕй. Федӕмӕ дууӕ фурти Бетрозтӕ. Руслани дууӕ фуртей хӕццӕ. Кадӕр рамардӕй, уони ном иссерунмӕ ӕрбацӕунцӕ ӕгасӕй дӕр ӕвӕджа ачи бон. Ачертӕ бони ӕмбурд Уӕрӕсейӕн дӕр ӕвӕджи нцӕ тухст хъӕбӕр уӕззау. Уой ӕнгъӕл ӕвӕджи неке адтӕй. Иристон ахӕм уӕхӕн фидбилизи хӕццӕ ескӕд исеуодзӕй. Абон чи ӕй, сӕ ном ма си ниййерӕн. Беслӕны цӕрджытӕ сӕ хъыг ӕмӕ маст дих кӕнынц ӕрбацӕуӕг адӕмимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕстӕг рыст нӕ фӕрогдӕр кодта. Уал азы ардӕм ӕрбацӕуын удхӕмӕ не рдхӕрдтимӕ, уӕддӕр нын нӕ хуылфы нӕ уды афтӕ баззади. Цы нӕ фӕндыди сывӕллӕттӕн скӕнын, уый нын рауад. Уый не гъдау, уӕддӕр ӕрбацӕуынмӕ рухсаг сын зӕгъӕм, не рдхӕрдтӕн, нӕ кӕстӕртӕн, ам чи баззади, уыдонӕн. Ныр цалдӕр ӕрдхорды стӕм. Чидӕр нын нал, нал и, мӕнӕ чи уыди не рдхорд Рӕмонты Хъасболат, ёй дӕр ацы аз азди. Ма къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр ну ӕрбацӕуӕм ардӕм. Уӕззау у. Куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕг, дам, рыст фӕлмӕндӕр кӕны, фӕлӕ нӕ фидардӕрӕй-фидардӕр кӕнгӕ цӕуы. Мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц Дзӕуджыхъӕу, Хуссар Ирыстон, Мӕскуы, Санкт-Петербург ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ӕндӕр горӕтты. Вахтӕ фӕуыдзӕн ӕртӕ боны фӕстӕ зӕдты сахары уӕлмӕрдты. Дзӕцъойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.